Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom, horasma dihita saluhutna. Ada orang tamulai ibadah tadi minggu managuton. Martang yang naho mahita bagasan rohat tabi. Martang yang mahita. Amin. Ta puji mahtuat tamarin dehita sian buku ende nomor 557 sian ayat sadu ayat tulu. Puji yo
mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadia na tumo palangi dohot tanaon. Amen. Say paeling mapinggol mo tuaw, hapogani paluahon au, say homa gabe dolo batu partano batoan diaw, gabe hutan na goting lau panguluhon au, ay hodo partano batoak kuhian dohot pangondiaku, jala ala ni goarmo say iring-iringommu jala togommu au, tu hodo ali Jahoba au marhaposan, say unang mapaurak au saliling nililing na, say palua mau marhite-hite hati goramu. Haleluya. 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 Ali amanami para si roha na sumurong, debata ni hatuan nami, wingot hami do di akarion paonopon dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul marohan nami jala parbadiai mamikiri sude nati onnai. Patandahon matu hami dosa nami, asa diarsakon rohanami, asa humopomi hami hisap-hisap doh sakap-sakap ni rohanami. Jala asa upasaut hami lomoni rohani nama nobus hami. Asa martua hami marhite siani roh di saliling-liling na. Saya patupa mai di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Amin. Patik dihita di minggu info COVID, imasian patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo, audo Jahoba debatam, ninna debatata, dan jadi marakup au bahenommu debatam. Dia do lapatan nii, oddo. Ikon ubiar rohata jala humolong, jala upos mida debata, asa mida nasa na adong. Ramangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata. Sai pargogoi mahami. Mangulahon na hombar tu patikmi. Amin.
Ratopo tima dosa tanah godangi di jolo ni Tuhatta martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, para si rohana sumurung, napungudo hami di jolom martangi yang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na godangi do, saya asima roham mida sandok bangso nami, sesama dosa nami saluhutna. Saya sungguh lima rohanami, asamu baroh doa pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amin. Baga-baga taringo tu hasisaan ni dosa. Sondo hatani Tuhan Jehova, nungapola hupasi si aka pangalosium songon ombun. Jala songon ombun manorop aka dosam. Saya mula maho tuau, ai ahudo si paluaho. Hasangapon ma di debatana di ginjang. Amin. Epistel dihita di minggu infokafit sadarion imasian Roma 5 mamukasian ayat 12 rodi ayat 10 pitu marsikap soring mahita manjaha jala di ayat parpudi rap mahita non manjaha. Di baheni songon nabongot dosai tu portibion marhite sian sada hala jala marhite dosai roh hamatean. Songoni sahat hamatean itu saluh jolma ala sude nasida mardosa. Aina di portibion hian do dosa, nang andorang soro do pepatiki, alai dang jujur dosa, ia so adong pati. Alai nunga manggonggomi hamateani olat ni si Adam saat roh di si Musa, nang sodos pardosaun nasida tu pangalosion ni si Adam, suman-suman ni naing naroi. Alai dada sa pangalaho pangalosioni dohot basa-basai, ay binayan ni pangalosioni nasada marmantayan natoropi, alay andu sumurung tu natoropi maasi ni rohani debata dohot basa-basa, nahinorhon ni para si rohahon ni nasada jolma Yesus Kristus. Ia si lehon-lehon ni asing dosian nabi nahen ni nasahalak namar dosai, ay di horhon uhum nasian nasalakido uhum hamagoan. Alai hinorhon ni basa-basaido di pitori toro pangalaosi. Ai molo hamatean manggonggomi, binayan ni nasada ala ni pangalosion nai. Dalam manggonggomi uhut mangulu marhite hite Yesus Kristus nasadai ma
atong nasida. Akanong manjalo asini roha natarlobi akuk ni basa-basa. Ima hati gorani, ima sahatna. Martua doakan atumangihon hatani debata, jalan au peopsa. Amin. Taha tidak koma hapor siautai, sauna hina tindak koni dongata sahapor seon di sanduk portibion rap mahita mandok. Au porsea de debata Jahoba, ido ama pargogo na sahatu dosan, na temo palangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tidumuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di perbadia, andorang soho bubuhan. Ido tuhata, na tubao na bernit, di pahuman ni silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang, na tua tubanua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patuluhon, nama naik tu surgo, lah hundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pai mamula sogo tu tanoon, manghumi halak na mangolu dot namate. Au porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatapan ni halak Kristen akan nabadia, doh di hasisaan ni dosa, doh di hatai na mandog, mulak mangulu sogo daging ni halak naong mate, doh di angoluan na sora sudah. Amin. Salam. Titing di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 26 Februari 2020. Partangyangan Wik Rabu sada Maret 2020 pukul 10 sia Wik. Wik Pisangan Gading Raya di bagas ni keluarga Nyonya Tampu Bolon Bintang Mei Tambunan, alamat Cipinang Kebembem Tolu nomor sia RT 10 Tolu RW 10 Tolu Jakarta Timur. Kamis 2 Maret 2020 Tolu pukul 10 sia Wip. Wik Kayu Putih Kaping Polri di bagas ni keluarga Nyonya Tampu Bolon Grace Boru Tambunan, Jalan Kayu Mas Selatan Blok C nomor 35 Kaping Polri Pulau Gadung, Jakarta Timur, samping Dwi Sakti.
Pertangyangan Keluarga Parhalado. Selasa 20 Februari 2023 pukul 10 WIB. Maringanan di gereja di Patupado Pertangyangan Parhalado Partohonan. Rap dohot keluarga. Sude Parhalado Partohonan rap dohot keluarga asa madohoti pertangyangane. Padidion Nabadia. Minggu 5 Maret 2023 di Parmingguan pukul 10 WIB. Patupaon ni huriatta do padidion Nabadia tudak danak ruas nanaeng mabuan ianakon majalo padidion Nabadia asa Roma mendaftar huhut marguru di gereja hari Jumat 3 Maret 2023 pukul 10.30 WIB jala dibuam masurat pengantar sian situa wik akte lahir dohot kartu keluarga huria maka tidakkon hapor seaon sidi khusus minggu sadarion 26 Februari 2023 di permingguan pukul 10.30 WIB patupaon ni huriatta do maka tidakkon hapor seaon manang sidi khusus tuaka ruas naung marsiajar na tulu bulanon. Fellowship pra remaja. Minggu sadarion tanggal 26 Februari 2023 di Patupado Fellowship pra remaja asa sude pra remaja ni huriatta madohoti Fellowship I. Ruas parguru. Tuaka keluarga naung dijalo gabe ruas parguru di HKBP Ramangun jalanunga majalo bimbingan sian padita asa Roma menghadiri pertemuan doho padita resort 5 hari Jumat 3 Maret 2023 pukul 10 WIB di ruang Lukas. Ruas Natabba. Minggu sadarion tajalo do gabe ruas Natabba Ima. Keluarga Jatendra John Wella Huta Barat. Nancy Monica Sari Buru Manurung. Rosian HKBP Resort Tanjung Balai. Alamat apartemen Gading Mediterania Tower B. PH lantai 10 Kelapa Gading Jakarta Timur. Wik Kelapa Gading. 2. Keluarga Dwi Yanto Jaya HW Manulang. RR Destrianti F Boru Sibuea. Rosian HKBP Jambi Resort Jambi. Alamat Jalan Skip Ujung nomor 10 RT 08 Utan Kayu Selatan Jakarta Timur. Wik Utan Kayu Kayu Manis. Tuhata nama masu-masu nasida gabi ruas nadenggan di tonga-tongata tarlumobima di joloni tuhata. Titing nanaeng marbagas, titing parjolo. Naeng majalo pasu-pasu parbagasom ma. Benny Raymond Sianturi ST, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Duren Sawit. Anak ni Amata Batara Hendra Yutaka Sianturi SE Nahinan, tubuh ni Nata Situa Dupik Nurseha Boru Simajuntak SH, Dohot Oroana Kristi Deborah Elizabeth Boru Sinurat SH, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Cipinang, Boru ni Amata Lusten Sinurat Nahinan, tubuh ni Nata Hot Mauli Boru Saragi, pamasu-masuon hari Sabtu 4 Maret 2023 pukul siawib di gereja HKBP Rawamangun. Tuata nama masu-masu nasida gabe parsaripeon nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni Tuhan. Namoding. Nari-hari Kamis 23 Februari 2023 nunga jumolo moding sahalak ina. Sinta HD Florence Boru Pangaribuan, umur 50 tahun, hina baluan ni Amata Pre di Peter M. Tapubulon, alamat Jalan Perhubungan 2 nomor Sia, RT Sada RW Onom Rawamangun Jakarta Timur,
Rawamangun Perhubungan. Tudian hari Jumat 24 Februari 2020 di TPU Menteng Pulo. 2. Nah di hari Jumat 24 Februari 2020 nunga jumolo moding sahalak danak bawa Hermanto Johan Panggabean umur 40 tahun. Atorangan dang makatidakon hapor seau dope. Anak niamata Dipu Panggabean, tubuh ni nata Dona Boru Tambunan. Alamat Jalan Antara 2 nomor 56 RT 0 Sia RW 010 Kelurahan Harapan Jaya Bekasi Utara Wik Kapung Pertanian. Tudian hari Sabtu 25 Februari 2020 di TPU Menteng Pulo. Tuhatama nama ngalehon gogo dohot pangapulion di keluarga namar sita onone. Pilihan dohot aka udut di buah-buah tajahama di harotas titing naong pinaradeni huriata. Di pasu-pasu di batama barita aka masa dohot ulaon aka sipatu pauta bain sangap di goarna. Songoni matiting di huriata minggu sadario. Kudang dipasui di lehon tumaki, tolong hiasi-hiasi marite anak bini, jaloma puji aki, Yesus si paluai. Dandung macohot basami saleleng oluki, umatok tong puji oki sangat digoharni, jaloma puji oki Yesus si paluai. Tabasonang marohata martangi yang mahita. Dami ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramu ti ate-ate dohuk pikiranmu nabi. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin.
Di hamu nami na nami nang dihita saluhut na horas ma dihita sude. Hata ni debata na mamakulungi hita di manuguton di parsaurata di bagas joro nang marhite live streaming. Ima natar surat di 2 Musa bidu tolu hulu tolu. 2 Musa bidu tolu hulu tolu mamuka mai siane 15 roh di ayat 20 tolu. 2 Musa bidu tolu hulu tolu ayat 15 roh di ayat 20 tolu. Songonom mahatan debata natar surat isi. Alaini nasimu sama tu Jahuba moloso toktong bohimi manguluhok kami. Unang nian togihon hami nakko sianon. Aitung marhite sian ahama dapot tadaun pabua naung jupangan asini roha ahu maradopoko ahu dohok paripemon. Da marhite sian na didonganammu hami mardalan pabua marhasurungan ahu dohok paripemon maradopon nasa bangso aka na di atas tanoon dungi nina Jahuba ma tu si Musa nang hataon na nidokmu odeng bahenokku doi ala naung jupangan asini roha ho maradopon ahu jala ahu manadaho pola rodi goar. Dungini nasi Musa ma. Wa pataridahum matu au hamuliyaumi. Alai nina Jahuba ma. Ahu paboluson saluhut hatu au kusian jolo ni bohim. Jala ahu majauhon goar ni Jahuba di hadapanmu. Na martalup ni roha doahu sugut dihala naung tinalupan ni rohaku jala namarasi ni roha doahu sugut dihala naung niasian ni rohaku akup ni didok Jahuba daktar baikko anggotung marnida apala bohikon aidang tarbahen manang ise jolmahian marnida ahu laos mangulu ibana. Akup ni didok Jahuba ida ma adong sada hajongjongan mardonokon ahu ikut disiho jongjong di atas dolok batu. Jadi dung mamulus hamuliauku bahenokku maho tu bagasa sadarigat di dolok batui laos hukuponokku tangakku tuho pai masalpu ahu mamulus ia dung hupatai tangakku ida ommu maahu sian pudi alai anggo apala bohikon dang jadi idaon ni manang ise ima sahatna di hamu nami na nami nang dihita saluhutna hadusaon na palubihu na mangarajai roha mabait sipata jolmai apatis ketika rasa bersalah rasa berdosa sangat menguasai kehidupan kita membuat kita apatis dan tidak yakin. Tulus na songonon mai. Adong may anak kon ni sada ama doon ina. Jadi diulahon dan akodo sada pangalaho na fatal salah. Mabain rimas. Mabain muruk na tutuana. Sampai adong ruar hata pasal puhu. Dia main. Mamuka sadarion ala diulau kodo songoni haja hatomi
Unang makatai hotuau. Ni namat tahun. Ahado dosa nai. Setiap mang inang mangalakup ianak konna. Mamuka sadarion parwaho guardo. Ala ni biar na ianak konnaon. Saisip masaisip dohot tarilu. Alay dung tarilu saisip. Tubuh ma say dicalo ibana mahataon di rimang-rimang ibana ba dang didongani amok kubeaw. Ngai bursik kubeaw, ngai dipadaw beaw. Dang dapo tapasu-pasu beaw. Dang dapo tan asini roha beaw. Tu dia nama au. Ape dang dipoto ibana bohado na tua-tua marado pun yanakon. Sipata sedarion adi dokon di bagasar rimasna sugut. Songoni dotong rohani na tutui. Mubedokan. Sipata strik dohita karas alai sugut. Masihol hita makaol yanakon. Imana masa di dua musaon di bidu tolu dina diulehun ni bangsa Israel manoba gana-ganaan mabahen anak lembu emas hapor seaun na mga lakup iman yang diduakan menyembah berhala nama baik debata tarimas nama baik debata muruk itabum maho inna isomma di situasi namuruki Roma si Musa tuadupan debata dirajumi si Musa ia debatana disobai debatana tasobai ima debatana go asini roha. Kita harus yakin di dalam kehidupan kita sebagaimana Musa juga mengakui itu bahwa Allah yang kita sembah Allah yang penuh dengan kasih karunia. Ainam petarimas debata dada gabe macohot tiang api nang tiang awan. Nampe tarimas debata dada gabe macohot di leon debata ganuk manugut manna nagabi sipanganonna. Kalau kita melihat hidup kita di hadapan Tuhan dengan segala keberadaan dan keberdosaan kita yang pantas dihukum Allah. Tapi apakah Allah menghentikan langsung lapas kehidupan kita? Tidak. Di Papua si Musa, ia Jahoba debatai debata nagok asini roha di bagasan nguluni halak natinopana. Di Papua maisi molo sotok tong bohim manguluok kami unang nian togihon hami nakok sianon. Diamu amanami na namin na parjuloy Papua Musa do bohado de bata na manugunugu na sida ruar siat tano Mesir tu tano Kanaan dito nga dalat dupeon nunga macam pangalaho na muncul. Basa debata mangalehon partikian na gajang merdalan bangsoi di tano perjalanan menuju tano Kanaan. Buasa tapola daw perjalanan ni gabi 40 tahun ikobuluson. Na parjulo naing dirubah debata mental ni bangsa Israel naung gabi hatu bakian. Merubah mental mereka
yang hanya dapat dipengaruhi oleh situasi nyaman saja, merubah mental mereka asal kenyang saja tanpa merasakan kemerdekaan. Aitagunat doa kami mati di Mesir, siubeut butong daripada di tano perdalanan non parhosihan non male-male. Mental na salah dong. Jala napa dua buasa di bait debata. Merdalan nasida. Terjadi pemurnian penyembahan kepada Tuhan di dalam generasi. Aijolo rasip ma generasi nasian Mesiri baru mabungut tutano Kanaan. Tabotodo dang dohot si Musa bungut tutano Kanaan. Sonari didog si Musa. Anggo so didongani hohami, anggo so adonga sini roham, unang togihok kami, lokma rasip dison. Menunjukkan kepada kita tanpa kekuatan Tuhan, tanpa kasih Tuhan, tanpa penyertaan Tuhan, daktar baik kita mardalat salakkan ature di bagasan nguluon. Olan asini rohani debatado, ubain na terbaik kita mengalahkan, terbaik kita mengulau-ulau, terbaik kita nang patupahon ragam nadinggan. Bagaimana hidup kita? Masihkah kita meyakini bahwa kita tidak dapat melakukan apa-apa dalam hidup ini tanpa Tuhan? Adong dope di bagasan rohatta, daktar baik kita manangaha di bagasan ngulut tahun molo somardong atur debata manang gabi apatisita di hadau sautai. Gabi di bagasan ngulut talam tugalina hita. Mana yang kau pilih? Karena hidup di dalam dunia ini juga pilihan. Dikuasai rasa berdosamu sampai membuat kamu tidak percaya, atau di dalam hidupmu masih tumbuh pengharapan. Napa dua hon di hamu amanami inanami. Suku-suku ni Musa dia lusi debatado. Suku-suku Musa dia lusi debata. Bahwa di dalam hidup kita doa orang percaya itu juga dijawab Tuhan. Tapi doa yang dijawab Tuhan itu mari kita lihat bukan apa yang kita inginkan, apa menurut mindset kita selalu dilakukan Allah. Dang naikon ahana di pikirat tai, ahana di bagasar rohat tai, di patupa debata, di rok debata, dungini na Jahuba matu si Musa, nang hataon nanidokmu odeng bahenokku doi, nang hataon nanidokmu odeng bahenokku doi. Bahwa Tuhan menjawab setiap doa, setiap permohonan orang percaya di dalam kehidupannya, walaupun kadang-kadang apa yang dia sampaikan itu tidak senantiasa sama persis dengan apa yang diminta. Ikor rajumat tado di bagasan ngoluta, maralus do tangyak. Kunci pertama nama ralus tangyakta ima marpanangi debata. Allah mendengar ayat 15 dan 16. Dari mendengar
Allah tahu yang terbaik bagi hidup kita. Napa dua onta ida disi. Dipanggil semua sado. Wah, patarida mata datuau. Adong sada halak, sada video singkat, sada halak dana makata itu sada halak guru na ateis. Jadi didok na ateis somma. Gak ada Tuhan ninna. Tu dana kon. Saya dipato orang guru ondo, patuduh hodang adong debata. Parjolo daktari deibana. Aiso boy bukti honomu adong debata na boy daun. Gak ada Tuhan macam maun sudi. Lahom mangaliluhon hapur siaun dak danakon. Alai si bagai do di dokod dak danakon mangalusi guruna. Pak Guru, kalau memang Tuhan itu enggak ada, angin juga enggak ada Pak Guru. Enak. Bukti Pak Guru maju, adong dua logo. Bisakah angin dilihat? Daun. Berarti angin enggak ada. Warna apa angin? Enggak tahu. Berarti angin enggak ada. Oma dana. Jepek do pikiranna ale tajom. Tapi saya yakin Pak Guru angin ada. Anggo soalan ni alugui dang marho saho inna Pak Guru na. Dang mangulu ho. Ala alugui udarai mabaen kita mangulu. Anggo soalan ni alugui di bagasan ngulum. Badang bui beraktivitas dolan nasing. Angin bisa kita rasakan. Walaupun dia enggak nampak. Allah Tuhan itu juga demikian. Kalau karena tidak Tuhan, maka kita tidak akan bisa hidup. Dan nama ngulu hita. Nampe sonida mata. Alai boido di bagasan rohatta makilala hadirion ni debata. Tidak selalu apa yang tampak di mata menjadi harus ada. Tapi yang dapat dirasakan juga sumber kasih karunia. Nama ngalehon ngulutta hanguluan. Namar mudu-mudu hita. Nama ngalehon si panganon. Di sido debata. Ahadu alus ni debata. Naparjolo alus ni debata. Au pabolus sosaluhut hatu au kusia jolo ni bohim. Jala au majauhon goar ni Jehovah di hadapanmu. Namartaluk ni roha doau sugut di halak naung tinalupan ni rohaku. Jala marasi ni roha doau sugut di halak naung niasian ni rohaku. Amanginang nang dihita saluhutna. Allah menjawab proses pembuktian keberadaan Allah itu. Ahado dido ibana. Pabuluson hatuauku. Allah akan menunjukkan keberadaan dirinya tidak sebagaimana apa yang kita harapkan. Tetapi Allah menunjukkan keberadaan dirinya melalui banyak hal di dalam kehidupan kita yang menuntun kita. Na mangiring-iring ngulutai ikon idaot tado di palumeo debatado hatu aun di palumeo debatado gabe jolma na martaluk ni roha hita di palumeo debatado asini rohana. Semua itu kasih karunia Tuhan, di mana Tuhan
melayakkan kita. Ada proses pelayakan yang diberikan Allah kepada kehidupan kita. Itu jelas di dalam ayat 19. Namar taluk ni roha duau sogot dihalak naung tinalupan ni rohaku. Dihalak naung tinalupan. Jala marasi roha duau sogot dihalak naung niasian ni rohaku. Amang inangdang dihita salhutna. Ise do tahe na tinalupan ni debata. Ise do tahe na niasian ni debata. Sudah do halak tinalupan debata? Tidak. Sudah do halak di bagasan nguluna tahu majalo basa-basa nagodangi imahangulu manoktongi? Tidak. Hanya orang yang dilayakkan Allah untuk menerima kemuliaan Allah. Ima jolma nasatia tu debata. Jolma nama jamoton habadiaun di bagasan ngoluna. Jolma naso manggana manampatu pahon gana-ganaan di bagasan ngoluna. Orang yang tidak menduakan Tuhan, yang menyembah Tuhan, maka dia memperoleh pelayakan. Jolma nasadia marsobba tu debata. Dungi pembuktian nasihat debata di Papua di ayat 20. Daktar beko anggo tung marnida apala bohikon. Ay daktar bahen manang ise jol mahian marnida ahu laos mangulu ibana. Daktar beko marnida bohiku. Daktar beko ro tuarupaku ninna Tuhani. Kenapa? Karena kemahakuasaan dan kekudusan Tuhan. Daktar baik kita di bagasan ngulutta sasitong na mangido tu debata. Alani hadu sauta. Alani pangalahota. Daktar baik kita mangido gajang di umur tu debata. Molo manailihi tatu pudi. Daktar baik kita madapoton parasian nabadiai molo taida ari-ari ni nguluta nago dosa naiko rasib naiko mate hiat dohita alai ahamana masa ditiki di ida si Musa debata marite semak belukar na terbakar mate do ibana daun tiki Jepang do debata mate do ibana daun ima tadda asini roha di tiki mangulahut dosa hita pitor mate do hita. Taudok do upati nohor ni dosa ima hamatean. Alai ditiki mangulahud dosa hita pitor mate hita. Tiki merebu si edep tu dosa marhite pelanggarani pitor mate do ibana. Daun. Patuduhon aha asini roha. Disinilah sangat nyata sekali bagaimana Tuhan memberikan kehidupan walaupun hidup kita sudah ternoda dengan dosa. Naparpudi sahali napatuluhon taida akupni dirok jahuba idama adong masada jongjongan mardonok kon ahu ikut disiho jongjong di atas tuluk batu.
Jadi dung mamulus hamuliauku bahenoku maho tu bagasa sadarigat ni doluk batui. Laus huku ponokku tangaku tu hopai masal pu ahu mamulus. Ia dung hupatai tangaku. Ida ma ahu sian pudi. Alai anggo apala bohikon dang jadi idau ni manang ise. Allah menyertai kita sampai akhirnya. Didongani debatado hita satu juna. Dan songon jolma dihasianganun. Nasipata madongani satu ngadelen. Nasipata ulo munggil rohana. Tarimas pede bata ubalga doa sini rohana sian rimasna. Karena itu pernyataan Tuhan yang ketiga, Allah menyertai sampai akhirnya. Badiakana tutua nami nalansia sangat tekas doi. Sampai masa tuamu aku tetap menggendong kamu. Tang di pasobu de bata satu naubanun, satu nasobui malakka, satu nasobui hehi siap podoman, jala sahat tunatos hosata didongani de bata hita atau ngamanginang nang dihita saluhutna de batado nagabe para siroha di bagasan ngulutta. Napatahu hok kita majalo haulion pasu-pasu di jodoh hita parjolo sahali lam gomos matiup Tuhani unang munggil roham manangahape nama bahen harusaupe rasa bersalah rasa berdosa. Jangan itu membuat kita makin menjauh daripada Tuhan. Tapi yakinlah Tuhan menyertai kita. Bahwa kasih Tuhan lebih besar daripada murkanya. Untuk itu bagaimana datang kepada Tuhan. Kedua, rasakan bagaimana curahan kasih dan berkat Tuhan dalam hidup kita. Mace godang do di palumeo di bata di bagasan ngulutta. Basa-basa nai, asini rohanai. Aibana do haroan ni pasu-pasu. Nunga godang tajalo pasu-pasu siat di bata. Asa di bagasan ngulutta inian. Gabe pasu-pasu hita nang tuhu maliang. Napatuluhon. Unang ganggu rohata. Molo tapukka ulaun mardongaton debata. Dongan ni ido sahat roh di ujungna. Molo talakahon lakata. Dongan ni ido molo tapasahat tu ibana. Sahat tuna ture ulautai. Bagaimana kita yakin dalam hidup kita Tuhan menyertai kita sampai ujungnya. Karena itu Bapak Ibu saudara-saudara yang terkasih, debata para siroha pardenggan basa nama ngalehon akan nadinggan di bagasan ngulutai tapuji maibana toktong jala marpos niroha mahita di parmudu-mudu di bagasan ngulutta jala di togu dohita diaka dalan naladit di sodangi dohita sia dalan nahulumi gabi marsihot tita di bagasat Tuhan. Amin. Debata para siroha pardinggan basa nahu sobahami di bagasan Kristus Yesus. Mauliate doho puji-pujian upasatami di manukutun ala di pasaroko parsauran nadinggan
jala di jauho hami, asa marpos ni roha, di pangaramot yomu, di padongan yomu. Atikpe go dosa, go kasalaan, go naso patut naso tahu, si patahu lau kami dijolom. Dang pitor tarima so, menguhumi hami tu hamatian. Alai dipakulingi hodo hami, dipatari dau kodo bohim nabadiai. Asa marhamu bau kami. Dison dileo kodo pos niro hadi hami. Atong suatu mai Tuhan. Asa marpos niro hami. Madalani ari-ari ni ngulu nami. Pasu-pasu ruas ni huriam. Dana namet-met nabagudang. Dia kaparsikolan nasida. Suaton bisuk habis taran. Dohot parbinotoan napatas. Magudang manasida. Di bagasan biar midaho. Jala patau nasida madapot to na pinarsita nasida. Dia kaya nakon nami na mangaluli karijo. Patudu matuhan parkarijuan na dinggan. Dohot na makirim dapotan rokap. Lau makajongjok ko pardongan sari peon. Sari ho Tuhan. Sagadalas ni rohanami di jolom. Ala mardongan saripe poparan nami. Nang diaka keluarga muda na makirim parbuin ni bortian. Haso seorang dak danak ditiki na homa Tuhan. Na batuduhon na mangalehon. Haso seorang dak danak taban ni bilangan di tonga-tonga ni keluarga. Pasu-pasu nangakal na tetua. Dia kaulau nasida. Pasu-pasu pardongan saripion nasida. God dame nang las ni roha. Asai di memehon. Tuaka peparan na. Asa gabi keluarga na god dame. God las ni roha. Peparan nasida. Pasu-pasu akalan siya. Dongani Tuhan, say parkukui. Leo pakirimo na mangudu toktong. Nang nadibagasan habaluon, do sopot sumarama sumarina. Unang luas pujung na sida. Alay apuli Tuhan. Dongani na sida. Nang buat kami di bagasan parsauran nami di mingguon, diaka ianakon nami, nanaing majalo pasu-pasu perbagason. Patiur ulaun nasida Tuhan, ulaun lasni rohaun. Jala homa nagabe ojahan rumah tangga nasida. Iring-iring toktong Tuhan, saat tujungna. Molo ho na mamuka ulaw ni hodo Tuhan na mangujungi di bagasan dame las ni roha. Nang hubuak kami di tangyang nami di ruas ni huriam na marhabot ni roha na jumolo na huhahulungi hami. Ima keluarga tapugolon boru pangaribuan. Nang keluarga panggabean boru tambunan. Ali Jehovah pardinggan basa. Apuli keluarga Tuhan. Dina marhabot ni roha nasida papatar bohim. Mangaleon apul-apul. Gugu di nasida. Asa marlas ni roha nasida muse marpakiri mondopakko. Nang hubuak kami na dibaga sa parsahiton. Hagalion ni daging.
baik di rumah sakit manang di Bagas, manang proses pemulihan. Ganup marsada-sada, upasata mima tujulum. Tarlumobi, Ani Lauri, Boru Simajuntak, Tumbur Firmanto Simajuntak, Muandri Silalahi, Sariani Boru Manihuruk, Benihar Nabi Tupulu, Stella Boru Siregar, Mariati Boru Siagian, Nyonya Simbolon Boru Tabalian, Risnawati Boru Silitonga, Luhut Parlinggoman Nabi Tupulu, Nyonya Tambunan Boru Tagaul, Magdalena Boru Sihombing, Nyonya Sihombing Boru Manurung, Siti Nurlina Boru Manurung, Amang Kaim Sihombing, Nyonya Sutasoi Rista Boru Sianturi, Patun Utabarat, Amang Tebena Baban, Arnold Pribadi Barimbing, Nurmani Boru Sihombing, Samuel Lumbang Gaul, Beni Daniel Marpaung, Amang Sintua SP Hutasoid, Edison Hutapea, Las Maria Boru Pajaitan, Amang TP Simanjuntak, Esterlina Boru Simanjuntak, Nyonya Baster Manurung Boru Aruan, Amang Sintua Mulia Simanjuntak, Maruhum Tambunan, Amang Sintua Daulat Sitopul, Nyonya Sitohang Boru Tapubolon, Aspita Boru Tapubolon, Ali Jahoba Pardenggan Basa, Apeho Matangamu Nabadiai Mamasu Nasida, Mangalehon Haisaron, Dohot, Mamasu Nasa Ubat Naipangan Nasida, Asa Tarbain Nasida Hehi Siap Puruman Nama Muji-Mujiho, Upasata Mima, Huriam HKBP Rawamangunon, Saluhut Parhalado, Partohonan nang naso partohonape, Homa Tuhan nama dongani, Homa napatauhon marhobas, Pasu-pasu nasida diaka ulauna, Pasu-pasu Huriam HKBP Hatopan, Lehon habisuhon di pimpinan ni Huriam HKBP Hatopan, sasaluhut haputusan berdala dok dingkan, nang pamareta negara nami pe, sahat tuhoma Tuhan, panggonggomi pamareta negara nami, asa mardongat toko nasida manguluhon negaraon, gabe gok dame nang las niroha. Pasikop matuhan pamujio parsobaon namion, mangasahon Kristus Yesus, martangnya kami, asimaroham, amin. Marede mahita 480 huhut pabungu pilihan. Pasuk togosomu, idok kami, suruton bimna badia, busur babai rohki, aku
Kabasa mapiliata tuado pandebata tapauduk marohata martangi yang mahita. Ali di bata manami na di banagijang hodo haroro ani saluhut silion lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliut. Ubasa tami masianan lehomi tu hami pelian nami tuho. Sa jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhasea kami pelianon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam huta dahami godang ni silen lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banagijang, say pinarbadia magwar, say ro maharajaon, say saud malomoni roham di banatongon songon na di banagijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangak. Di bagasan dame dohot las niroha, jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Sodakot Tuhan debata ma buhina tuho jala sima rohana midaho. Didopakot Tuhan debata ma buhina tu. Jala di pasaur homada mena tutodim. Amin. Di hamu amanami inanami nang dihita salhutna, kami sadok parhobas padita situa pemain musik, pemandu lagu, dohok multimedia, pasahatot tuhita selamat hari Minggu madihita sude, didongani tuhat tamahita madalani hari-hari, horas madihita.